Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Brother Kanyimbo, nkhani yokhuzana ndi magalimoto kapena madizaini ya magalimoto ni nkhani yayitali kwambiri, komanso nkhani yosausa imene mkati mwa zochitika za ulemerero wa dziko lapansi ufumu wa Satana umatenga mphamvu ndi kuchita gather momentum pamene mafashoni olekanalekana, madizaini olekanalekana akukonza galimoto zapamwamba pothamangisana ndi kutha kwa nthawi yapansi pano. Madizainiwa, mafashoniwa amatengera ulemerero wa Satana ndiyerekezi pakati pa anthu, ndipo mwachidwi mukapeza kuti uthenga wa Satana wodzera m'madizaini ya magalimoto ndi mayina magalimoto unakafikira ku mipingo, kufikira kuti pamene tikupita pa tchalichi maufumu awiri amalengezedwa. Pamene mukulalikira uthenga wa choonadi, Satana panjapa amakhala akulalikira milungu imene wayiyika ngati madizaini amagalimoto, atakhalakhala panja kudikirira wopembeza kuti akamaliza akakwere m'madizaini achikunjawa azibwerera ku nyumba. Zosausa kwambiri pa mtunda wa kumapeto, komanso kutanthauzira kwake nkovuta. Ine mulaliki Twaibu Ahmadu Hamidi Ali, wokhala kwa kuchipembedzo kwa nthawi yayitali, m'malangi wokwera, kukamwa kumangondiuma, kukamwa kumangondiuma. Nkamaona zina zovuta kufotokozera zimene zimanditengera kukayika kuti kodi wakumvamva bwanji, nanga wochilandira achilandira bwanji ndisachulutsire kuwala kumene kukhoza kungompanga munthu dimu mpaka kugwera nzenje. Nkhani zokhuza ndi madizaini ya magalimoto ndi uthenga wapaderadera wochokera kwa Lucifer. Musayiwale kuti kota yosiriza ya mtunda wa nthawi yapansi pano mu ufumu wa Satana anayipereka kwa Leviathan. Iye anagwiriziza kwambiri material thing, zinthu za mdziko lapansi zopangidwa, zinthu za m'manja, zinthu zongokondeka kwa anthu okonda kusangalala kwambiri mdziko limeneli. Tili mu mtunda umene Leviathan akutulusa madizaini yake kuchokera ku Marine Kingdom. Mutapita ku Marine Kingdom mukapeza makricha, zinyama koma za uzimu, half human half spirit mukazipeza, half animal half spirit mukazipeza, half stones half spirit mukazipeza. Zokhala ni mayina olekanalekana amene potumphuka kubwera kunja kuno amatengedwa nkukamatidwa m'magalimoto. Maonekedwa nkhope za zinyama zokhala pansi pamadzi zolamulidwa ndi Leviathan ku Marine Kingdom. Nkhope zake, design yake zimavulidwa pansi pamadzi, kunja kuno nkudzamatidwa m'madizaini ya magalimoto zimene anthu ochuluka dziko lapansi amakwera. Timakhala ndi chotineneza Satana nthawi zonse tikamayenda. Mungapemphere, mungakhale woyera mtima bwanji, koma mu nthawi yokhala pansi pano mumakhala nacho chimodzi chimene Satana amakuneneza nachoni. Nthawi zina mungavale chovala cha Lucifer, cha design ya Lucifer. Inu usadziwa kapena nkumadziwa kumene Satana amakhala ndi chokunenezani. Mungakhale nyumba nkuona mipando ya mtengo wapatali imene mwagula, inu osadziwa Satana akumadziwa kuti design ya mpandowu ikulingana ni muleme, half human half spirit. Amakhala ndi chokunenezani. Akakuonani munyamuka mwapemphera mukatsegula firiji kuti mutenge botolo la madzi, apeza ziboliboli zamatidwa pamwamba pa firiji pa my love, you love, kiss, done, zambiri zitamatidwa pa firijipo. Amakhala ndi chokunenezani. Mulowa nyumba nengonetu pano uzuzu wandiruma munyamula dumu
munyamula koiro, zokutetezani ku uzuzu, zooneka ngati zilibe kanthu, koma amakhala ndi chokunenezani. Lucifer amakhala ndi chokunenezani. Dziko lapansi limayenda molekana ndi mmene timaganizira. Ndi chifukwa chake padayenera kuti Yesu atsike, kuti ngati ndikupulumuka anthu akapulumuke mwachisomo, chifukwa cha ulemerero wa dzina lake ndi imfa yake ija yapamtanda inapangisa kukhwekhwesa chipulumutso chikhwekeko, chifukwa Lucifer amakhala ndi chokunenezani, amakhala ndi zokunenezani. Kodi mukavala maochi okhala ndi penti ya golide koma asali golide, mmati nchani? Amakhala ndi chokunenezani. Zinthu zambiri zimene ife tikugwirisa ntchito lero kuchokera m'munda mwa Edeni, pamene zovala zachilengedwe zochoka ku masamba, zochoka ku mitengo, zochoka ku khonje zidatha, zochoka ku zinyama zidatha, nkuyamba kupanga zathu zathonje zimene timavala za lineni, polyester, achimwene polyester amakhala paka black label kunsana kwa chovala chanu, amakhala ndi zokunenezani. Kumakhala 100% linen, amakhala ndi chokunenezani. Akupolokezerana lineni misizi, polyester mister, kumapanga chikwati kunsana kwa chovala chanu 100%, 75% cotton. Nkhani yovuta ndi amayikako kuti huu. Kodi ndi huu wa chovala, ndi huu wa chithonje, kapena ndi huu wa nkhandwe? Nkhani zosausa. Ulendo ndi wovuta m'bale wanga Kanyimbo kuti tikakocheze kwathu. Izi ndikuyankha funso la chigalimoto mukuchionachi, chimene mwachionesesa bwino muchipeza kuti chili ndi design koma yachinyama chija chimatchedwa kuti buu. Kotero kuti ngakhale kumapetopeto kwa galimoto ayikanso chithunzithunzi cha nkhope yachinyama chomwecho, anzache ang'ombe za ntchire ali pamenepo kuyimira ulemerero wa Satana uja umatchedwa kuti Baphomet Kingdom. Zochitika za aja opembeza Satana zikuyesa kuchita polovoko ufumu wa Mulungu ku dziko lapansi, akuyesa kuchita chipongwe ufumu wa Mulungu ku dziko lapansi. Msayiwala kuti machimo akadzaunjikana kufika kumwamba adzachitapo kanthu, ndipo adzayimirira ndi kuweruza nthaka imeneyi. Anthu ali kunjikiza machimo, stack ya machimo pamwamba pachina, akuponya chinthu china. Kutereko tu pamenepa mchipongwe cha ulemerero wa dziko lapansi, kuchitira chipongwe dzina la Mulungu, nkumalengeza ufumu wa Mulungu. Pakati pa anthu otere adzamva bwanji? Iwo akulengeza ufumu wa Satana pakati pa dziko lapansi. Ulendo wovuta kwambiri. Galimoto zotere zakhala zilipo ku dziko lapansi, koma mozizimbayitsa nkumayimira ufumu wa Animal Kingdom. Galimoto ambiri amachita limodzi ndi maufumu awiri: Animal Kingdom umene umapezeka ku dziko lino lapansi, komanso Marine Kingdom, ufumu wa pansi pamadzi. Amachita dominate kuchokera mu madesign a zinthu, more especially magalimoto. Kodi mwayiwala kuti adatipangira njinga nkuti matulira mafumu aku dziko la mdima na timatira njinga? Siposachedwa tinakamba nkhani imeneyi kuti tamuoneni mfumu yakutchire yotchedwa King Lion mmene yaonongera ku dziko lonse lapansi. Tamuoneni mwana wa LG, Sun LG, mmene waonongera. Madesign olakwika otere sali ku magalimoto kokha, angakhale ku njinga, angakhale ku zovala, inde angakhale ku zojambula zolekanalekana zimene zili ku dziko lino lapansi, zokongoletsa, zokweretsa munthu, zonkoleretsa munthu, zolezeretsa. Zinthu zambiri zimene zikupangidwa m'dziko limene lili lapansi zikuchitika kumapeto a ufumu wosiriza wa Lucifer. Tsono nkhani imene ili apa ndi nkhani yokhuzana ndi galimoto imene mukuyionayi. Galimoto iyi ikupanga represent ufumu wa Satana ku dziko lapansi. Aini akewo ndi masatanist amene salemekeza Mulungu
iwowa saopa mulungu, iwowa amapembeza koma mosamangika ndi malamulo achipembezo, malamulo aku baibulo zija amachitcha chipembezo chama free mason. Kupembeza koma komasuka, kupembeza koma kosapingidwa, kupembeza koma kosaopa kena kalikonse kolembedwa m'malamulo. Nkukhala mu mpingo umenewo mumachita zimene mtima wanu ukufuna, ma Freemason. Chimene mukuchionachi zochitikira ku mtima wa anthu ofuna kupanga zofuna zawo, osati kuopa malamulo a mulungu. Tsono mkamatumiza izi muzidziwa kuti tikuyenda mdziko limene mayankho akupulumuka akupita nakachepera. Chiwerengero cha anthu olowa mu ufumu wa mulungu chikupita chikachepera, chifukwa alipo anthu osachimwa koma anapachikika m'madizaini amagalimoto ku dziko lapansi, amene magalimoto amalengeza ufumu wa Satana ndi Dierekezi m'mayina awo, m'malogo awo, m'madizaini awo. Ufumu wa mulungu umaoneka opapala kapena kuti opyapyala m'maso mwa amenewa, chifukwa inu mulowa mtchalichi mupita kokapembeza koma mukutuluka mgalimoto imene design yake ndi half human half animal, imene Dierekezi akufuna akangolengeza nawo the animal kingdom, kuti Satana amachita lu the animal kingdom. Nkhani zosausa kwambiri zimenezi. Iyi ni nkhani koma yovuta kwambiri. Kodi mukudziwa mpingo wa mulungu kuti kuli mayi wa magalimoto waziwanda amene amamutcha kuti Dutch Jane? Mdakwerako Dutch Jane anyamata inu? Munamakaya mchimake chimene chimabereka madizaini onsewa, amene ndi mayi wa madizaini a magalimoto, amamutcha kuti Dutch Jane, kunena kuti ulendo wachiwiri. Tili mu ulendo wachiwiri uwu kuti vutawo mukuona ma Range Rover, ma Nissan, ma Toyota olekanalekana odula 500 million 600 million ndi wana obadwa kuchoka ku Dutch Jane, mayi wa madizaini a magalimoto. Dakwerako Dutch Jane? Aliko amuna galimoto amaitcha kuti Dutch Jane. Ine nimachita ndi dzinalo, ulemerero wa dziko limeneli umene umabwera mchipongwe kufuna kunyoza mulungu. Kutere kumukamaona zima design ngatizi zimaberekedwa kuchoka ku mzimu umene umatchedwa kuti Dutch Jane, ndipo adaupangira galimoto imene imatchedwa kuti Dutch Jane. Tsono mukati Dutch ndikuti mukunena kuti two Jane, ulendo uti kuyendera lero ndi ulendo wachiwiri. Ulendo woyamba udapita, koma ulendo wachiwiri akuluakulu Dutch Jane yabweresa madizaini olekanalekana amene akungolengeza ufumu wa Dierekezi. Koma ngati mungalowe mkati mwa magalimoto a Dutch Jane, inuyo mukaziwa kuti tili pa ulendo wachiwiri. Galimoto yochitisa kaso ukakhala pa mpando, kuyang'ana mabatani, kuyang'ana zinenero, kuyang'ana madizaini, kuyang'ana interior imene ili mkatimo, iweyo nkunena kuti koma umenewu ndi ulemerero. Ngakhala atakuuza kuti khala mmene motukwana mulungu, iweyo uvomera kuti ndi mtukwanadi, chifukwa galimoto ikuonjezera pa ulendo wa moyo wa munthu. Koma mayi amene anabereka galimoto izizi mukuzionazi amamutcha kuti Dutch Jane. Pite pa Google mukagugula kuti Dutch Jane akupasani mtundu wa galimoto imeneyo, koma muyang'ane kutsogolo kwa Dutch Janeko mupeza kuti kuli logo. Tidzakambirane za logo imeneyo. Amenewo ndi amayi ama design ama galimoto amu ulendo second edition, kukadakhala kulemba, koma uno ndi Dutch Jane, ulendo wachiwiri umene tikuyenda, umene Lucifer akulamulira mogwirizana ndi Leviathan kutulusa madizaini olekanalekana pansi pa madzi. Koma ndili ndi chichewa chosiriza. Muli ndi tsoka ana azilongwanga, muli ndi tsoka ana achemwali amene mwakagwira ntchito ku South Africa, mugwira nyasi, chifukwa tsopano inu ndi amene mukuphikira zakudya masatanistiwa.
namene mukuchapira masatanisti, namene mukuchapa magalimoto amasatanisti, namene mukusamala mayadi amasatanisti. Tsiku lina mukapeza kakobiriko bwerera nkone ana azilongo anga tidzalime kuno kumudzi. Mpaka tsiku limenero, amen.